guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. All right. Bon nochi, bon dia, bon, um, bon merdia, como que se llama? Bon tarde. El momento que tiene podcast, welcome un día más na Soppy Mix. Ahorita di 52 show. Hey, 52 tu aña, toch? Un aña? Un aña? 52 tu aña? 52 tu aña? Mas ku aña? No, anyways, tu aña. 52 show sí, pa mi voel tu aña. Um, promé ku nos start, nos quiere agradecer credits. Hey, by the way, si bo, bo tin un idea, bo ke, bo sa, bo tin un, un, un vision, uno bo ke yega ku un idea ku bo tin, un inspiracion. Anto bo mester uh, eigenlijk e guia, anto e finanzas, bo tin ku bai na credits. Uh, credits uh, ta ayuda bo i educa bo, pa asina bo tin bo propio negocio, ruman. Entonces, bai na credits, nan tin di business plan, nan yuda bo guia personal i nan tin préstamo te ku 100,000 florin. Dus, Bai na gi na credits, anto bira bo mes doño. Alright? Bai na credits, paso um, kere mi, si bo tin un vision, anto bo tin un idea, pero bo no sa e camino unda pa bai, bai den di credits. Tambe uh, Subway, uh, danki na Subway, uh, bo mes sa si bo tin hamber y bo ke come algo lihe, hambra, y bo te ke kere den healthy way, Bai Subway, nan tin nan sop, nan tin nan salada, nan tin nan wrap, nan tin nan flatbread. Uh, nan tin mas di shete localidad rond Aruba. Dus uh, bishita nan tin dos lugar tambe ku drive-thrus. Mira ta Santa Cruz y Paradera. Dus bo ta bai, bo tin ku ni baha mas. Yega punto nan, bo ta bai kuné. Dus, y by the way, si bo ta bai na Subway, tambe danki na Seitar. Um, ku Pay.away, no? Bo ta download de app Pay.away. Anto bo ta bai uh, yora sin placa eigenlijk. Anto bo bai yora Subway, entre otro. Y entre otro, mas di 100 otro lugar tambe. Anto bo paga ku bo telefon via Pay.away di Setar. Dus kora tambe sei. Y tambe nos kier agradeci uh, tourcanal.com. No, nos pas riba tour, pero nos ta pas riba nan. Tourcanal.com tambe, si bo ke letterlijk wak Tourcanal, bo ke gusta wak UFC, bo ta gusta wak uh, Formula 1, bo ke wak e pelikulanan mas nobo, uh, por ta bo ta gusta wak porn. Tambe tin uh, MLB, bo mesa playoffs tin uh, ocho siman playoffs kumsa, of aki dos siman. NBA tambe kumsa, dus si bo ke wak tur e kon aki, tourcanal.com. Check out e guy aki. Riba tourcanal.com. Uh, por último, uh, tambe nos kier agradeci Swing Masters. Bo ta wak tur kon aki den? E screen, by the way, laga mi um, sinte si o sine enta enta bai on, no? Vamos aki nan ta nos ta dos man show. Nan tin un bien. Nos ta nos ta make it happen. Um, tambe nos kier agradeci Swing Masters, si bo ta wak e screen, si bo ta wak tur e trosi aki den, tur e lightning. Si bo tin un event, si bo tin casamento, si bo tin un fiesta, anto bo, of bo tin gewoon un conference, anto bo mester di lighting, staging, ideanan con pa set up uh, full bo event, yama Jazz. Jazz ta yuda bo di Swing Masters, um, nan ta yuda bo set up, cu sigur sigur bo event ta bira un éxito. Um, por último tambe, si bo, um, nos tin un otro patrocinador, patrocinador, cu ta Eclectic Advisory Partners. Bo competencia ta habra cabo. Wel no para un bana, tuma akshon awo. E ora mi lese, Giovanni, mi tin ku hari, si, e ta echt algo pa bo. Pero e team di Eclectic Advisor Partners, Advisory Partners, um, ta un team di consehernan di experto, experiencianan ku ta prepara abo pa asina den bo área di negoshi hacer un negoshi exitoso. Ta inclui eh, skibi business plan, uh, pa asina yuda bo financiamento ku uh, bo business, no? Dus uh, entre otro startup, na marketing, na branding, value chain analysis, ja, palabra grande, inventory analysis y mucho mas. Dus ya me gani aki, e rumbo nobo di negoshi ta kuminsá awo. Uh, bo por yama nan via of WhatsApp nan na 730 42 82 of nan website eclecticadvisorypartners.com. Esei sí ta tu nomber. Of no? Awe mi tin e placer, um, bo mesa, pa mi sa mucho un honor. Uh, 2.50, ey, na mi sa, oh sí, 50, um, dos semana pasada nos kuminsá ku un idea, idea bira algo otro, bira algo otro, awor esaki nan. I pa mi sa mucho un honor pa ora tin, mi ta hopi great di hende, so mi filosofia ta ku nos ta kinan pa un tempo, nos ta Rent e tempo pa ta kinan. Anto um, ku e, mi guest ta duna mi un tiki di su tempo, di e tempo ku e tambe ta rent, pa mi ta un honor. I mi no ta sigui, ahorita mi ta introduci, so mi papia hopi kaba. A mi ta Don Glenn. So ora wak yega, ba, ba letterlijk bira Don Glenn full. E guy aki ta e típico rubiano. Bon bisa si. Letterlijk, brother. Ora bo yega op pick-up, wanneer we sabi ora bo yega. Nee, no, brother. Un de sombreso, da gewoon... Ta full e vibe. Ta full e vibe, e hom que ta... Letterlijk, mi no sabi, ta parece un guy que ta bin di Savaneta, mi te kere, mi pa atrás dan ya, bandi, bandi e tanki yari nada. Ma feel bo, pero mi di hoy berg. Bom, bo ta ba un sero sí, bo a gana bo. Ando familia bin di casa arriba tambe. Sero? Sero, ora, am echt kere pa die bana. Bo tin, bo tin wanneer echt un Un san, un rubiano. Un rubiano. Okay. Sa algo bon. Sí. Como aí? Am de bom, de bom. Sí? Ti cansa así, bisa verdad, pero no stay, no stay. Sí? Mi ma llega, mi bisa, mi un coffee. Sí, no, pa dale coffee, el ayudaba que mas? No, no, no stay, no stay. Sigur? Sa, sa, mi dal dos, mi dal drumi a noche, entonces. Aha. Koho di biahe hoy. Ruman, kon Glenn, kon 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 nos tiki di Glenn? Eh, well, Promé nos kuminsá, ken ta Glenn? Glenn ta di chiquito un guy ku hunga deporte. Kuantu aña Glenn tin? Ban kuminsá kisei. Ah, oke, ban kuminsá simpel ora, 30. Oke, Glenn tin 30. Aha. Anto, ya, si mi bai di pasado, mi ta ma di chiquito mi ta hunga deporte. Di mi dieseis mi a stop di hunga beisbòl. Anto, ya, nan... Pa ken bo hunga? Bai Ah, ho, lo, mi a hunga pa, di chikito mi a hunga pa Lipton, despues mi a bai pa... Lipton, eh, ri, ri, Ripoldo? Sa, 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 sa. Serio? Sa. Ah, todo- Pero para otro problema con mi tema, vamos contra Ripoldo. Sa? Pero vamos pa Enrique Rincones. ¿Vos conoces Enrique Sa, sa, Rincones? sa, het sali, het sali familia di mi mama, het sali familia di mi Ah, leo. wel, Sa, sa, meneer sa. Monga, aha. Eh, wel, sa, baseball di chikito. Anto despues ya den un temporada m'a bira un guy tin mucho buchi. Okay. So mi hasi nada, anto mala mucha. Anto despues m'a find photography na grandi. So mi tin di nos bai mas deep. Mi no sa ki pa konta di Glenn. Glenn ta un guy basta keto. Aha. No, keto no. Nos Bo ta so hopi tin- bo tin ruman, bo tin- Ah no, mi tin dos ruman homber. Nan ta mes ku bo? Tambe mene of nan ta och, och ta. No, mi ruman, mi ruman homber ta un guy mas serio, mi ruman muher ta studia como accountant. Ah, bo no ta serio. No, ami su fastidioso di famia. Ok, ok, ok. E black sheep. No. Mi sa, mi sa. Ami ta loud, ami ta esun ku ta. Ya, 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 ya. Ora mi yega un kaminda, bo sa kon mi a yega, djis mi mi ta un hende ku gusta papia di mi mes hopi, asina Ok, ok. ta bin fácil pa mi. Ok. Ja. Ok, ami eigenlijk, nou ja, mi a konta, mi a kontak bo un par di semana pasá, eigenlijk, si bo ta kòrda. Sa, sa. Mak un luna i mei pasá. Un luna i algu, un luna i algu, sa, sa. So ja, maar interesante kon, ja, bo mester sa, mi ta sinta wak, bo mester sa, awendia social media, bo ta wak Sa. diferente anto, maar e great kon bo ta sakando e portretnan of bo sa, bo, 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 kon bo ta wak eigenlijk bo vision, Sa, sa. bo ta asina, bo view. Anto mi di, bo sa, ta hopi great, lo ta hopi great pa, pa, pa invita bo, anto bo sa mas di bo. Ban have un conversation. Anto asina eigenlijk, ja, bai yamada. Sa. Ban kuminsá na bo potret na meneer. Alright. Kiko ta bo inspirashon di meneer? Pasobra ami ta ne, awe mi ta ta wak nan, mi ta meneer, ja, nan ta meneer, nan ta meneer dramatic, sexy, achtig. Sa, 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 mi tin, mi tin un Kinda side style di mi, asina? sa, sa, mi tin un side di mi ku ta basta dramátiko, sexy. Aha. Pero den un manera ku meneer, ami ta try di hacer den arte, anto no dis. Mustra un chek su kurpa. Pasobra mi ta shoot hende hòmber Bon, tambe. bo ta un ku ta mustra. Sa sa no, mi ta mustra nan kurpa. Aha. Pero e ta den un manera pa mi no di sexualize nan. Nan Aha. tin un toke di mas mene un feeling extra. Mi ta por hinka emocion den mi portretnan. Si bo wak nan, tin mene wak esei ta ta full grainy ku tur kos. Bo mi kier bo sinti ku e digital bo por kasi gar'é. Bagay mi men? E check. No, no, e portret Aha. grandi djele. Si porque papia dje check, no so papia. No, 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 Pero pa- grandi ok, ok. portret. No Pero- grandi- ok, ok, e ok. grainy, e grandi portret Ja. ta papiando. Esaki ta na un vela como aquí anto check así aña, anto el a pidi mi un shoot. Pero bale, si mi puntra, E- e kom, ta- komo bin kite ke flornan? Actually, el a bin con ele, el ta kier hasi flor, el ta sa con e kier hasi ele, anto o nos a have un meeting, so e ta mene un di mi favorite models. E actually ta un di mi caranan di mi sombre. Su mama ta traha na kos, no? Ta tera groep. Mi ta Toch? kere ku Sí, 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 ku sí, su mama? Mi ta traha ku Mariela, sí, Mariela. Mariela, sí. El, Wak. Sí. Sorry, el a dura un rato pa ahí, anto actually mi bisiña, so, o sea. Ja, wel, ja, we sa. Ah, e ta cansancio, ta cansancio. Sí, sí, sí. Wa, maar esaki es un di Sa, sa. e juffrouw ki. Sa, sa. Mene, e ta curpa, sigur ku si, pero mene, mi ta ook mi tin otro detalles nan den djele, pa djis no hasi ele curpa so. Mene, Pero kon pa bin ku mene, ki, mene, Toch e ta algo hopi apart. E ta Sa, hopi- mi kom- gusta ta apart. Mi- Pero mi como no- e, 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 e style ki, mene. Sa, mi no sa como expliqué. Mene, a mi mi no por ta normal, mi no sa como expliqué, ta difícil pa explica. E mi mente ta bin cu imagennan cu ta un tiki otro. Anto even si mi haci lo comun, semper mi ke trece e toke raro aden. Ke mene, even si mi ta saca portret comercial, semper tin mene algo Pero un mene, e storia den dje. portret cu bo, bo, bo ta di e vrouw cerca kinana. Ah, su curpa, un santo den, den su curpa ke kone? Si, pero sta ali, e ta parse cu bo ta casi Sa dan, bo Bo ta ta cerca. hinca full. Bo ta cerca. O sea, e juffrouw mester confia bo, of e Correcto, mester e mester confia full e project. Pero esey ta cos, mene, ami ora mi traha cu hende, mi no ta Ami ta kai ku ta yega anto mi ta ey laga mi saka bo potret. Mi ta kombersá ku nan pasobra bo tin ku laga nan konfia bo. Right? Pasobra konfiansa entre tur dos. Pasobra bo ta sakando potret di un hende ku su partinan tiki mas privá tambe tin ora, anto e hendenan ki mester konfia bo ku abo no ta bai hasi nada straño ku e potret nan despues tampoko, right? Bo korekto? So e mucha muhé tambe ta traha kuné asina hopi. E ta mi actually ora mi bisa mi ta tin sombre faces, anto el a bai Hulanda, e ta ta actually mi top model di mi brand, so se yama Sylvie. Ok, ok, ok. Nos tin tin hopi confiansa na. Ok. Pero meneer, toch meneer, ok, y ora ba cuminsa saca bo portretnan, pero como develop yega einan, so I guess. Ma cuminsa, meneer, tur ta cuminsa. Con cu e camera basha, cuminsa basha. Depression, I'm joking, I'm actually cuminsa door depression, mi ta pega na Hulanda, no sa ki mi ke haci, anto mi ta tin brothernan deep den arte cu musico, anto mi kier haci ma como camera, pensando cu mi dis bay documenta nan, right, so mi ta bay tur esaki nan, anto den esey m'a build, m'a develop e passion cu semper mi ta tin, so semper di chikito mi tata nan ta cumpra mi nos bay biaha nan ta cumpra film, osea Kodak nan ke cone, e tin un storia na Hulanda. Ami ku mi tanta tin komo shete aña. M'a gasta full un dje camera ni, sacando fe dje bentana e haven ke boto ta pasa, right? Pero ami shete aña ta tin e flash sindi. Anto tur fotografer ku sa si bo shoot ku flash dilanti un spiel, dilanti bentana, e ta bira spiel, right? So ta tin halai patras di mi para dilanti di bentana. Tabata chikito, m'a gasta full un camera. Pero osea, asina mi ten, ora mi ta na Hulanda m'a cumpra. E camera bin kinan, ma como saca potret. Anto mi tin duna danki na cierto fotografersnan cu pasobra tin hopi ta bisa bo na cuminsamento mene ey bo ta doing great maske bo no ta haciendo pasobra no tin hopi hende tin e durf di ta super honesto cu bo en ta hurt bo feelings right ta tin un guy cu ta yama Michael Salazar e nan hopi hende conoce den e mundo di fotografia el a cuminsa mi ey abo no fotografer ainda right bo no ta bon. Siña esakinan. El a duna mi cuatro tips di kico mi mester a siña. E berdad ta, e ta cruel. So, bo bo tende el mene, ey, bo no ta bon, bo, loke bo ta haciendo ta fout. Pero e ta loke mi mester a tende. Anto, ya, e nan a cuminsa shoot, anto slowly bira miho. Semper mi a keda den mi mismo style, ke mi a shoot un tiki raro. Sí, pero ta bene Ba train largo, so bo ta mane toch. Bon, pa, den mi view ento, ta opeens ba mane. No, mi Sombrero ta te, pari ai si, pero Ah, but Bo loke sa- pasa ta mi ta shy. Ami ta un guy shy, Ah. pero mi semper tabata e guy ku ora mi a kuminsá sombré, mi ta sema lanti yama sombré, enton mi no buta mi nomber mas. Mi ta ke pa hende volg mi via mi portret, anto no e kara, right? No e Dus persona. bo, bo, komo ku si, Ah, silhouette. Korekto. Mi ta ke pa nan sa. Ku nan ta volging e pe potret, no paso Glenn ta brother di nan. Right? So na kuminsamentu hopi hende ta sa ken mi ta. Correct? Anto despues di bo ta realisa ku e ta yega tin un certain nivel. Right? Anto despues bo tin kuminsa brand bo mes pa hende ku no sa ken bo ta, sa ken bo ta. Pasobra e ora ei diripiente bo tin un tiki mas followers. Of a bo haya mas confiansa? No, no, confiansa mi ta tin. Mi djis a dicidi cu e ora. Pero bo a bisa bo ta shy. Sorry mi ta puntra bo. Ah, no, no, no. Bo tin bo razon. Bo ta asina. Mi ta tin confiansa den mi potret. Pero mi ta tin confiansa di para dilanti e camera. Mi semper ta dega e patrai camera. Bagay men? Anto ora mi a ban bo te dos, tres aña pasa, mi a haci un decision cu mi a bay Hulanda test, haci un collective. Mi a dicidi cu, ey, ami ta e cambia, mi ta e para dilanti e camera tambe. O kico ta e mindset anto cu bo a cambia bo ta den e tempo ey? Meneer, ki bo ta pensa meneer? Oké, awor ta meneer. Bon pregunta. E ta djis ku bo tin ku realisá ku being in front of the camera no ta nada miedoso, right? Ja, ja, Anto ja. ami ta tin miedo di bisa algo fout. Pasobra algo fout lo zona fout, tur hende ta tende bo. Ja, ja, Pero nos ja. yu no ta perfecto. Anto esei ta Correcto, di kos. Ma correcto. ma apseptá mi imperfekshonnan. Ja, ja, Anto mi ja. ta kere esei ta e kambio ku a bini den djele. Di kere hopi hende na Aruba mester esei ainda, no? Ah, sè, hopi, hopi. Mene, e ta un kos, dor ku ami ta, letterlijk, si hende wak mi portret of volg mi riba social media, mi ta un portrait photographer, so mi shoot hende. Aha. Anto ami ta traha ku hende pa saka nan imperfekshonnan tambe, Ja, ja, pa ja. nan akseptá esei. Mene, e ta algu hopi bunito while mi ta shooting, Aha. bo ta wak e development di e persona, su konfiansa subi. Ja, ja. Anto esei ta un kos, mene, hopi dop ku ami ta work on it ku otro hende tambe, ora mi ta Sí. shooting. Toevallig mi tambe conoce un che cu mi ta acorda hopi aña pasa. Bo conoce, Angel. No? No. Anyways, un amigo toevallig dat el a haci un bia un un el a un bia museo pa un portret di Subway anto de se obo ta eta Nee. eta modelo pa di shop anto mi ta concho, ta great toch pa algun hende. Sa, sa, sa. Nan ta nan ta gewoon grow, Sa. no? Moet ik Sa. Dus, Paso, laga bai. nan ta, correcto, nan ta laga e miedo bai. Laga e miedo Nan ta bai, grow, anto sa, sa. bira hopi mene zelfverzekerd. Sa, e ta bunita, no, e ta bunita. great pa wak, sigur Sa. ku si. Awo, kiko ta bane, um, mane so, bo, ja toch, bo ta saka mas, awo mi ta kere, bo bira, bo mane bo bisa ora, bo bira mas druk. Kiko ku eigenlijk bo ta hasi ora ku bo no tin e tempo mas pa hasi loke bo ta ta hasi? Sa, e ta Dus bo artistic way, so Sa, bo ta e ta tiki difícil, no? Ah. Paso, as bo bira mas druk, bo tin menos tempo pa hasi bo proyectnan ku bo ke hasi. Right? Omdat mi ta kere nos tur por sinti esei, meskor ku mene si bo ta bai na skol hopi, bo tin menos chèns pa hasi bo hòbinan na banda, right? Wèl mi proyektonan ku loke hopi hende rekonosé mi di djele ta mi hòbinan, right? Anto awor trabou keda subi, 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 pero e hòbinan ta kuminsá baha un poko. Pero mi ta trahando tempu mene, it's called planning, ku awor por fin mi ta birando bon den dje, dor di Google Calendar, anto Sheets ku tur e kos mi ta plan mi bida hopi mas mihó. Anto door di esei mi ta actually logrando biniendo ku tempo bek pa hasi mi proyektonan. Pero mane, Anto ki bo basta ta hasi awor? Ki bo ta hasi awor mane? Ki bo Awor ki mi ta bo deep ta hasi mane mane the weddings of kiko? Ki Ami ta ki ta bo ko? Ami actually ta still un portrait photographer pero mi ta usa mi ta hasi hopi di mi tempo den e let's say e commercial industry. Dus mi no ta promote nan, mi ta traha pa algun cliente ku pasobra ami Ok, stima clientenan, so no bos na e placa, pero e no ta e trabou cu mi stima, right? So mi no ta You have, you, at the end you have to survive. Correcto, anto mi no ta promove hopi dje trabou ni, pasobra mi no kier pa hopi dje trabou ni drenta. Ok, ok, ok. Ah, dus bo ta sa, bo ta hasi eigenlijk... Ah, mi ta un... Ja, ja, ja. Den photography mi ta basta Pero bo ta jack of all lifestyle, trades. bo ta Ah, lifestyle, yes. lifestyle Mi ta pictures. focus hopi riba portrait cu ta humans. Ja, ja, ja. Pero I do product photography, mi ta hasi video cu tur cone. E ta djis cu mi ta promote e site cu mi kier pa mas cliente drenta, right? Ja, ja, ja. Anto mi ta survive awor ki basta mas miho door di e commercial work anto e mix di portraits. Ok, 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 ok. Ja. Pero meneer, ook kiko kita bo vision mes pa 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 sombre? Kiko ta Ah, mi kier pa Bo sombre. ke sombre meneer sta ali op een gegeven moment, bo ta yega Amsterdam, un un lugar do sombre collection. Sa, sa, wa, bo ta asina. Ah, brother. No, en serio. Meneer, Sí. a mi uiteindelijk mi tin un goal. Aha. Mi kier pa ora hende pensa riba un sombré, dan no solamente pensa riba e obheto. Dan pensa riba ami tambe. Ja, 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 oké. Porque het, het un pensamento hopi grandi en no ta nada chiquito. Imagine, bo kier pa un hende ora e pensa riba pen, e pensa riba abo tambe. Het un kos, ora mes ora nan pensa riba Windows, nan ta pensa riba e bentana y e computer, right? Bueno, di pensa riba Bill Gates. Awel, Bill Gates tambe, correcto. Osea, awel, ami ke ta guy di sombré. So, ora nan pensa sombré, ami nan ke nan pensa riba ami. E ta un pensamento hopi... grandi, pero mi trahando riba dje. Pero mane kiko ta mane, ok, bo mane seni, kiko ta bo mane, ok, bo ta saka mane potretnan, bo ta mane, uno bo ta expose nan bo pa hende haya sa di bo mane online so, bo ta manda nan foto tambe pa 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 At the moment, pa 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 tu agencies, ami sa. No, tu kore kore online. Awor ki tu kore mi ta kore online, mi tin actually, mi have par di meetings nan recently ku ta basta interesante. Pasobra mi ta bin ku par di jump un rato workshops. Ok. Pero also mi ta bayendo Di ku kon pa saka potret? Aha, mi ta explica not only kon pa saka potret, pasobra bo por haya hopi YouTube videos nan explicando bo esei, right? Aha. Mi di mes ta bai dive den esei, Aha. pero mi ke bai dive den kon pa konta un story ku potret. Pasobra mi ne ami tin, mi ta, bo ne bo ta wak, ami ta saka potret close-ups of weird angles ke koni, anto tur esei nan sin hende sa, ora nan wak nan tin cierto emoshon ku ta drenta den bo kurpo. Ora bo ta wana, right? Anto, esei ta e goal ku mi ke siña hende ku no ta dis. Dus bo ke duna eigenlijk e tur portret un emoshon. Sa, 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 sigur, sigur. Ban bo ta un emoshon of un mood of whatever, right? Mi ke pa bo haya, sinti algo ora bo ta wak nan. Pero wanneer sta ali, kiko abo ta sinti ora bo wak nan? Bo ta sinti ora e mane, pasobra. Pasobra e dificil ta, pasobra ami sa ki mi ta hasiendo pa convey emotion. So e ta meskos ku bo puntra un director kiko e ta sinti ora wak su pelikula. E sa e tur e cuts and takes nan ku tur kos la hasi, e ta difisil pa e sinti e mesun emocion ku e persona ku ta wak ta sinti, right? Bo komprende mi? E ta meskos ku ora un hende ku ta kanta un kantika, si no ta un kantika super personal, otro hende ta bai wak e full otro ku loke e ta sinti ora e kanta. I awor kon bo yega na e style aki? Mane kon bo tin Den heart development anto hasi fout. Anto m'a disidí ku mene rònt di Aruba i rònt di mundu tin hopi, let's say, clean photography. Okay. Right? So mene tur kos ta presis, nèchi, e framing ta perfekto kinan pasobra esaki ta e basic, esaki ta e bunita, anto ami a siña tur esei dor di hopi otro photographers anto online resources ku tur, anto mi a disidí ku mi ta kibr'é. Okay. So mi ta hasi hopi kos. Verplicht, let's say fout. Pasobra den arte no tin fout, right? Anto, pasobra arte ta tur kos kiko abo ta pensa ke ta, ke nos ban di Kiko ta arte eigenlijk? Arte ta Ken tur ken kos, a papa. pone Arte ta arte? bida. Sí, Nos pero ban eh, eh, ban se, bo a touch un bon puida pasobra Ah. hopi abo ta pensa manera, ya, kiko ta, ken ken ta ken ta stel vast e standaard di Kiko ta arte i kiko no ta arte? Tur kos eigenlijk Ta arte. Ta arte, juist. Of bida. Of Aha, sa, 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 e ta. Pero si mi dai paso, ah, mi mundu, mi, mi, mi ta sketch, mi ta pinta ku tur kos, pero mi mundu di arte ta photography, right? Anto, den photography tin regels ku bo tin ku volg. E ta mene doing the right type of photography, right? Pasobra ta pleasant to the eye, so mene Zorg un basic ku mi ta wak algun hende hasi fout leu leu ta e horizon mester straight hopi bia den potret pasobra esei esei na mundu ta right horizon ta straight so bo wak bo ta mira aha esaki ta mundu real si bo kier pa hende sinti ku esaki no ta mundu real pa malo bo ta twist e so ya ora nan ta mira ey tin algu kinan ku ami no ta komprende tin algu ku no ta klop right so ya si ta asking questions. Right? Pero bo mester sa ku e mester stret, anto ora bo doble ta verplicht. Right? Anto asina kona ku bo ta siña dor di experiencia, hasiendo hopi tempu. Ok, ni hopi tempu, so mi no bisa mi ta hasiendo hopi tempu. Bo ta siña dor di keda trial and error. Sa. I kon e ta awor den e mundo di photography na Aruba? E ta basta. Di hopi Competencia. Competencia pero sano, ku bo ta work together tambe of tin toch mene e rivalry mene. Tin, wow, den Tur kos tin rivalry, right? Si ta loke ta bo ta bo keda krese. Pero mene, ami ta, e ta cheesy of dumb of whatever bo ke bisa, pero ami ta mi own rival. So ami ke bira miho ku ami mes ta awo. Anto ora tur hende rond di mi ta letterlijk friendly competition. Ja, ja, ja. Right? Mi ta, mi no ta joke, mi ta wòrdu inspirá di sierto photographers-nan ku ta mene ongeveer den mi ein own range age group. Mene bo bisa Michael Tin hopi Fowler. bo, no? Sa sa, pero esun ku ta inspirá mi ta Michael Michael Fowler. E tambe kinan? Sa sa, gai TikToker, TikToker. TikToker Sa, gai ta hopi bo na su Sí. mundo. Call Me Petit ta Aha, uno. ese mi no pa Anto Kuro tambe ta un otro. Mi por menciona no algun conoce. mas, pero mi nan ta dope photographers nan. Anto mene, nan tin work nan, mi sa bo tur nan work, pero nan tin work nan ku ta mene damn, e ta inspirá mi pa mene Ami tambe ke tin work nan mene dem ora nan wak, je begrijp? Ja, So ja, dat is ja, un ja. friendly competition, mene dat is, Sí, sí, dat sí, fun. sí. Oké, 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 oké. Pero segun mene den e mundo di fotografia nos tin hop tin competition, pero tin hopi mene nos ta yuda otro tambe, mene nos tin group chats nan ku mene ami ta siña asina hopi so ami ta te ku aña pasa ami ta den mente dis arte, right? Mi ke saka potret paso. Mi no kier, mi ke gana e plaka dor di saka portret, no mi pusha mi mes komo commercial work. Anto den e group chat aki ami tin asina hopi mene bon photographers-nan ku tin aña di experiencia. Nan mi ta puntra nan pregunta, anto mi ta gain knowledge fi nan, anto asina mi a develop mi own style di mene kon pa hasi business. Sa, dus Competition na den photography tey pero ta hopi bon kaya ta hopi friendly nan ta willing pa help. Ok, dus bo ta collabs tambe ku nan. Sa sa sigur ku si. Anto sorry self promo self promo dor di mene e mesun mundo ey ora mi a cuminsa mes pasobra hopi photographers ta yuda bo ora bo ta bon caba right pasobra e ta un way of thinking bo no ke yuda ken ku ta pasobra bo no sa si mañan nan kier hasi photography ainda. Y, okay, So, imagine bo bin bisa mi awe, ey, mi ke siña tur kos ku ami sa di photography, right? Mi bin bisa bo, sea, bin ku mi, mi ta siña bo tur kos. Anto, aki dos dia bo no ke hasi photography mas. Ma gasta dos dia di mi experiencia, di mi bida, pa siña bo tur kos ku ami sa, pero abo no siente nada. So, e ta basikamente dos dia di mi, ami ta wak benta afor, right? Pero ami ta trese un mundo. Bo e dal esei hopi bia? Abri? Bo e dal den koe? Ma e dal den djele como mi ta, pasobra mi ta laga algun hende assist mi. Anto hopi biaha despues tempo nan ta mene, ah no esaki ta e mundo ku mi ke. Anto mi ta mene, ok it's fine. Anto awoki ami ta tresiendo, awor mi ta haciendo pa covid stop mi pero yama Sombre Sunday. Ta un evento ku mi ta trese hopi photographers ku models hunto. Anto hendenan ku bini bo ta wak ku nan kier. Unda esei ta aki? Unda, unda? E ta un evento di fotografia unda mi ta trese modelo ku photographers nan hunto. Pero den un studio, somewhere? No, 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 mi ta ki location ku ta na Aruba. Anto mi ta, mi ta challenge nan mes. Of, En dan bo wak of riba ta mi mas cerca di- Instagram. Instagram di mi, riba Ah, Sombre Sunday, ok. mi ta put un banner. En ta inschrijf pele. Mi ta Schrijf kies- in. Aha, is correcto. Anto kies total. Hey, Wak, brother, pa kabi trobe formula, eh, Rubiano perfecto. Wak, ami ta un fotógrafo mi ta, ami ta kijk ku ta papia. Maar kijk, Pero sa, ante ora mi ta, mi ta kies un amount di fotógrafos ku models pa bin shoot. Anto ami ta duna di mi experiencia, papia cu nan. Pero ora bo so ta bay shoot of bo ta bay cu mas photographers shoot? P'esei mi ta lelijk bay, mi ta kies mene voorbeeld, un dje ultimo locations cu nos a bay ta ta Ayo Rock Formation segun mi. Anto nos ta tin segun mi shete photographers anto djes models. Anto basicamente mi ta sete como rounds. So mi ta pair photographers nan hunto anto models nan hunto. So ora mi ta shoot mene mi ta bisa groep een di photographers ta ami cu bo. Nos ta shoot models nan een. Right, despues nos ta bay shoot models nan twee, models drie. E groep ta keda rotate. So tur hende ta shoot tur hende. Ta saka patras di otro. Anto ki ta pasa bo ta build Un experiencia cu bo ta shooting asina hopi den Pero un par di bo ora. ta nan, o sea, e momento ey. Mi ta duna key task. Dus pa pa e e e angle cu kico con pa shoot. Mene mi Sombre Sunday no ta un workshop. E ta mene e ta un workshop pero mas dirigi na abo faya anto mi ta yuda bo. Right? Ja, ja. An pero toch mi ta bai den cada grupo. So asi mene. E ora di edit? Ora di edit, na ami no, si, ami no ta mete ku hende ku edit. Dus nan mes tin ku bai, bo ta duna e angle so, e shot ke angle, loke nan ke bai Mi ta splika nan kiko ami ta hasi, anto nan por kis pa volg si loke mi ta hasi si of no. Ja, ja, ja. Right? So ku tur hende por interpreta nan manera sa ku por trata. Mi ta splika nan kiko ami ta haya bon, kiko ami ta haya, pakiko mi ta saki, mene ki ora mi ta shoot den solo, pakiko, pa create sombra, whatever, right? Anto Ora di edit, nan tin ku edit pasobra ami ta hasi ta ora bo ta erg eksperimentando. So nan tin ku find find nan full nan own style. Ya. Awo. Mi no ke stroba esei. So tur hende tin nan emoshon. Korekto. Sa, sa, Pero sa. kiko ta kiko ta bo emoshon ku abo sa mi ke ilustrá? Mane kiko, so I guess komo photographer bo never bisa wori bo ke bo ke pa e persona sinti un emoshon. Korekto. Pero mi ta kere ora bo saka e potret bo sa tambe ki emoshon Mayoria bia. Bo ke pa e sun ku wak-e. Correcto. Mayoria bia. Tin ora ta e ta dis en dat moment tin un algo ta cambia pasobra nos tur ta humans right. Ami gusta, ban puntra esei, ami gusta hunga ke dark emotions nan. Pasobra ban scuro rato ami ta e dark emotions nan the purest. Pero con e sa dark, mane dark rock. No, no, this dark emotions, mane pain, um, sadness, ku tur kone, ami ta hayan the pure. SM ku kuen di habri skola. Pero mi da se kone. No, pero mi ke men eh, dark energy, style. Sa, bon bisa si dark energy, ami ta haya um, tristeza, dolor, ku tur kone. Nan ta e emocionnan ku ta dal mas fuerte, right? Yeah, yeah, yeah. So, tin ora mi ta hunga den escenan, ku ta wami pa tranta tiki skur. Pero mi ta hunga ku e banda positivo tambe, pasobra nos tur ta human, so nos Sè, pero emotions esei ta. ta esei ta e parti ku importá ku mi ku e ta mane dramatic, e ta Sa, sa. mane. Sa, sa. Pasobra nos ta humans, right? Si ami komo persona ta un persona dramatiko, mi portretnan ta bai ta un tiki extra dramatiko. Yeah. Si mi ta un hende un tiki mas happy tur ora, bo ta lèlè bei wak mi portretnan ta happy. Si bo ta un bon, ami ta believe si bo ta un bon photographer, bo portretnan ta kinda reflect abo. Pero ami ta wak photography den un otro manera ku otro photographersnan ta wak. Yeah. Pasobra men, tin photographers ta wak ku bo tin ku shoot e portret pa hasi e persona infelis. Ami ta hasi nan felis, pero ami ta hasi nan den mi own style. Right? So ami tin tiki, ban bo tele ego in it, ku hende ta bin pa mi. Right? Yeah, Si nan ta yeah, yeah, hire mi. Yeah, Si nan yeah. por hire Jan ku Piet ku ken nan kier, right? Yeah, yeah. Si nan hire ami ta pasobra e style ki nan gusta, right? Of a, nan gusta loke ami por produci. Entonces esei ami ta believe in. But mi a perde bo question somewhere e banda pero mi a responde algo. Si no, esei ta bon. Bo laga e peso. Mi ta pura pensa mane kon, komo na e momento bo ta pens'é, mane kon, mi ta pura wak mane kon bo mente ta bai ku, bo sa tòg bo ke gara e e emotion, mane, Sa, pero sa. tòg tipo ta full otro, si mi wak ke otro guynan, Korekto. ta full otro, mane Sa. tòg. Et, mi ta keda bisa e tin te maken ku mi, anto mi por, p'esei mi ke bai duna workshops nan, paso mi no ke promove esei awoki, pero mi no, so e ta in the works, pero mi ta por siña hende kon ami ta saka portret, kon ami ta wak, right? Ant, paso mi ta wak ku hopi hende no ta wak e manera ku ami ta wak, which is good, paso nos tur ta supos di wak den otro manera, paso nos tur tin otro wowo, right? Yeah, yeah, yeah. Ami ta usa hopi framing, pero no e framing stret so. Ora mi, pasobra ami sa ki framing ta convey cierto emotions pa mi. Ja. Si mi wak, si mi frame tur cos stret, ora bo wak e, e ta pleasant. Bo wou ta mene, oh, sea mi ke keda wak e. Of tin ora mene si no ta bon hasi stret, bo ta mene, oh, mi a aprecia, scroll. So si no ta bon hasi, right? Si ta bon hasi, bo ta keda wak e, pasobra e ta trek bo aandacht, mene tur lines ta bai aden. Ja, ja, ja. Anto ami, bo si bo wak, hopi bia ami ta koe down na sides, asi yen koe raro. Pasobra mene bo wak, e prome kos ku ta pop den bo kabes, pakiko? So ya mi a ask bo, bo ask un question kaba riba mi potret. Anto ora bo ask un question, ya mi tin bo hooked. So bo ke e answer. Anto bo ta bai haya bo mesun answer. No tur hende ta haya mesun answer. Pero osea, si ta atrobe mi a perde bo question un rato, anto mi a responde algo. Dos E bia. koffie ta sterk. Sa, sa, sa. Pero, ja, Ora bo ta konta mi, bo ta browse man. Bo sa di kon mi ta puntra bo Ah, esei? sa, ma Paso, toevallig, si mama sa mi ta tin, mi sa komo no se Sondri. Sondri ta ta run Caliente. Caliente FM. Eh, guy, Español. DJ. Ah, Sondri. Sa, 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 Esa, sa. e ta mainta, nee, esa ta muy famoso. Sa, sa. Anto, mi ta tin si mama sa Ma wak, kina. ma wak, ma wak. Anto, mi ta mene kon el a kuminsá tambe, no? El a Sa, kuminsá ma di El a kuminsá Den Wendy's. Korekto. Hasi batata. Anto no Wak kier unda keda lo den yega. Ah, no kier keda den Wendy's pasobra e chick no ta wak den uniform, right? Korekto. Ma wak e show, ma wak e show. Anto, anto un, anto mi ta no, oye, amo tin wo espiga de Sa, sa, oro, sa. e tin na, mi ta mene, koño, mi ta sa nunca Sa, esei. se no ta storia hopi interesante, bo tin ku pusha duro pa ta logra kosnan. Anto un guy di afó, no? Sa, Bin sa. kinan, anto, ya, E mi di, grind, no? abo E grind. tambe, dus, Bai bek pasobra su show pasa caba. Sa, sa, sa. Papi John. Sa, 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 sa. Ora, bon bek Papi in de- tempo, Ku abi- abo, pasobra abo taba bai sami, ba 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 caba. Ma caba mavo, Aha. ma si ma bai pua ku mis puntennan ku mi no a hal, genoeg mi no por a drenta AP, bo moet asina. Aha. Anto ma bai hasi avond havo, anto avond havo no tabata pa mi, ta tin mene en ya mi ta tin mene un hash un slacker caba, anto bayendo skol anochi, e Bo tabata tin teachers nan- computer ke koni tambe? Sa, sa. Pero deep, meneer. No, no, mi ta deep den computer. Mi ta mas meneer un buchi. So mi ta mas pafó, hasi fastioso, ke koni. Mi ta hopi loud ku tur e koni, right? Ok. Anto avond no ta tin genoeg e structura pa wanta mi na skol. Bagay mi so avond ta mas adulto. So meneer, si abo bin, bo bin. Si bo no bin, ta bo kuenta, right? Ja. Ora, asina ama waki. Anto ami no bai hopi ken despues un aña mas stop ma cuminsa traha construccion ke cos anto e trabao a siña mi hopi sa el a siña mi bo tin cu tuma cos na serio pasobra e trabao asina ta duro anto mi a traha e trabao Pero dicon bo bai dal e trabao ei pasobra bo di ya bo el a bin facil Ok el a bin facil sa sa pasobra mi Bo ta tuma un coño flow. No, no, mi no ta floho. Bon, ora eenmaal bo a haya sa Ora di mi e a haya sa shovel. ki ta trabou, ora mi a bira floho. Ah, mi ta kai balente supuestamente. Aha. Pero, dor ku mi omo ta tin un kompania di konstrukshon ku diferente kos asina, e trabou, mi por a haya trabou fásil. Anto, esei ta ami ta floho den buta effort. E tempo ei. Sí, dus bai search, Bai bai search pe. pa un trabou. Sí, sí, sí. Na, ma esaki? Ok, fácil, ma bai hasi. Aha. Ora, despues un aña disi así, ma, Ma wante un aña toch? Sí, sí, ma hasi, ma hasi. Oh, lo. Si bo puntra mi omo, mi, ma wan, ma wante un aña. Ma meld ziek, paso ma lanta cansá, ke con, e ta, e ta tin un dolor de cabeza con. Ok. Pero como bon omo, levanta un tempo largo y nan. Anto ma bai vakantie, paso ma spaar cen, ma bai vakantie cu mi hermano, Anto mi a realisa mene tin asina hopi hende ei fonan ku ta studiando, right? Anto ora mi ta na Aruba trahando construccion mi ta mene an ami no ta sabi genoeg pa logra mene mi ruman muher a logra, right? So bai studia ke kone. Anto mi a realisa ku mi no no ta esei, mi no a dis duna mi effort e nan. Anto ora mi a si mi a bai hasi intern plus test hasi mi effort nan results nan a bin bai Hulanda. Mi a kuminsa studia ku tur kos basta bon. Prome biaha e prome skol no ta pa mi, ma stop di biaha, ma trip hopi, no hasi asina Hulanda, maske mi a konosé mi mes bon, ban bo ta asina, ma esaki kiko pa no hasi ku tur e kos, pero no bai gasta bo plaka di duo na trip, esei ta fout, Esei ta un bon advies, mi kere esei ta generation pa generation a pasa. So despues e ta bin bite bo den bo ass. Ruman, di bèrdat, di bèrdat. Ma bai di tur, si bo studia media. Pret, ora bo ta nan, bo ta esa, bo ta esa, bo ta bai all out. Woo! Anto bo skit ko? Mene, hende mene mi ruman muhé ku ta prepará, ku di mene voorbeeld di ora el a kuminsá kolegio, el a sa ke bai studia na Hulanda. Osea, e ta otro tipo di hende ku a bai Hulanda, no. A bai ultimo momento, ma kier ma logra, ma bai. E ta sa kiko ta e doló di debe despues. Porque el a hasi onderzoek den koni. Ami ta mende, yes, ma logra. Ah, abo ta buta plaka den mi man pa mi biba djabou. Sa, ma tuma mi den regaldo. Anta awor mi haya sa tur e dolónan ku ta bin kuné. Dus esei no un regaldo, rumannan. E ta bin, e ta bin. E ta bin, e ta bin. E ta bin sowieso. Anto, ya, mi no a logra, pasobra mi studia mem despues. Mem ta kiko? Media Entertainment Management. Anto nan mi fall in love ku kamera. Right? Ok. E tin te maken ku mem plus mi bròdernan ku ta. Unda bo biba na Hulanda? Mi biba Groningen. Full ariba. Ah, leu, leu. Sa, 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 sa. Leu, ok. Pero ami ta kere mihó stad. Ok, ami bo sa, mi no a biba na. Dus, om te kere den ku mi ta biba na, ta dos biaha bai na, por ta Sa, tres biaha. mi por splika, pasobra e tin, e tin e tripnan, pa tur estudiantenan sa ki no ta motibu pa bai biba na Groningen. E tin tur e tripnan te como ainda. So e tin tur e vibes di un stad grandi den un stad chikitu. Ok. Baga? So e e no ta laf. En mi bai mi bai studia na Leeuwarden mi di dos aña. Aha. Mi tin brother ka bibe bou na bisa mi ke stad no ta laf. Come on, stad ta laf. Pero kon Leeuwen ta di Groningen? Pan di otro. Mi Ok, ta ok. ruman. Baga mi Ja, ta sinti mi ruman, pero ta laf. Ja. Dus mi favorite stad ta Groningen. Bamo te asina. Anto, bon, ban jump na pa kiko mi bin, mi fail mem. Ma bin bek Aruba. Dor mi a kumpra un camera, mi kier un photographer, depresion ta un key pa help mi. Pero di kon kon bo a realisa ku bo tabata den un depression? Wanneer kon bo. Bon ta hesa di bia, bo ta hesa despe. Pero oke bon, ma bin Aruba dor di depression ma mene so Hulanda ta bayendo bon, wela muri, ami ta sa kon pa deal ku emocion nei. Ah, bo no a bin kinan? No, no, ma bin. Ah. Pero ami ta un hende ku e tempo ei mi no ta ta sa kon pa deal ku emocion. Ja, ja, ja. So ami ta mene. Si mi keda keto, no papia erover, no yora, ke mama deal ku emoshonnan rei, ma kontrol'é. Dus bo want echt bo tabata want'é e ding. Sí, anto mi ta sa esei. Anto loke pasa ta ora mi a yega Hulanda bek, winter a dal. Hesu, anochi bira trempan ku kiko. Anto tur e emoshonnan ku mi a wanta den, a sali, a sali afó. Tur hende ta kara kana, kara hasi un. Aha, anto ami letterlijk ta tin dianan ku mi no ta lanta fi kama, mi ta tin el e basto dito. Anto. Mi tin bisa Patrick kou, un brother di mi for na Hulanda. Pero bo ta tuma weed ki tur esei tempo? No, dje ami no echt hode ku droga na dje kone. Mene, maybe si pero help mi. Ja, ja, oké, oké. Pero bon, Patrick kou bin bisa un dia, hey Glenn, ma bisa ele over di mi ke saka portret, right? Anto te komi, so dis man kumpre. E ta asina simpel. Su palabra ta, is ban Na kumpra. Hulanda dus ba Na Hulanda, ba kumpra kamera. Ok, great. So, man, anda sei tata sempre a mi, si mi ke hasi algo, mi ta hasi di biaha, anto mi no ta worry ku kiko ta bin despues. Ja. En ta bon, guys. Pero, so, a mas struggle ku kome prome luna. So, mi a kumpra un kamera di seishent euro, anto bo ta haya mil euro ongeveer na Hulanda. 500 ta bai pa mi huur. Anto ma de men gabo. Aha, pa que mi Sale, sale lang de men. Tin tin un con negativo sí, sí. So, mi come mucho bon en luni, pero sí. do sei, ma sali fei camber, so mi también emi que sim bira mi odin saca para trás. Ah. E camera saca fei camber, que ma como se walk outside world, como se vai com mi brother na back, mas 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 mas. Anto esei a yuda mi hopi. Pero Echt, bo me arranca bo me sali fo. Sa sa, fast forward, fail Hulanda, bin bek Aruba. Den mi mente, loke ta successful ta ami bibando afo. Right? Okay. Pues sa, pues, nou ja, bo sa kiko ta kos, kiko ta kiko ta fail. Wanneer awor sa di standaard di kiko ta arte en no ta arte, kiko ta fail. Pasobra Awo ki mi sa, pa mi sa ki, ami, ami ta kere mi sa ki ta fail awo. Fail ta si bo no purba. Ja, right? ja. Pa mi esei ta failing. Pero tempo ei, purbando, to no yega na e result ku bo kier, pa mi ta failing. Anto imagina ku ami ta un guy ku a pasa mavo fácil, ma traha construccion, mi nunka ta purba. So e úniko kos ku mi actually purba den djele, mi no a logra, ta ta studia na Hulanda. Ja. So, dor mi mester a bisa mi tatanan ku, ey, ami no a logra I bo tabatin debe? Aha, mi tin bin Aruba bek. Aha. No tabata un momento fácil, enton mi a bin bek Aruba. So a e depression ku mi a logra sali for dje, a dal dòbel. As in den positivo? Negativo. Ok. Sa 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 ta tin kombersashon ku ami ku mi tata, mene ah by the way ami no tin problema ku bai deep, dus dus bo sa. Ma bo ta mi tata, mi ta kuné el a bin ska mi ta papiando ku mi, anto mi a bira bis'é, e pa bo no ta kansa di bishita mi den kamber, bo no da mi un tempu. Gai gai kon mi ta right? Ok, Sí, mi sí, sí. Hulanda, mi sta mi tempo. Sí, sí, sí. Mi tata sí. pero Bo sa mi. space. Mi ta kone, ta komi, e glen by the way, sa ki di dos biaha mi ta bishita pa siman. Anto ya ta mi djasabra djadomingo kaba. Ah. Djis ku ami ta dia ta pasa mi asina hopi ku mi no ta deal ku hende. Anto mi ta den asina un rot place ku mi ne e hendenan ku kier a deal ku mi ta ta trigger mi. Ja, ja, Anto e ja. ora esei a wake up mi, mi ne, ey bo tin ku do something else, right? Anto mi a pusha forward, ma Papia ku mi tata na hopi kos, el a move forward. Photography bolbe sa kamba, so ta tin motibu pa mi saka, sali fi kas, saka potret. Mi a kuminsá bira mihó den dje, ta tin un excitement den mi bida, mi di, oh fuck, mi por actually do this shit. Pero dikon ki ora pa realisá ku bo ku bo ta birando mihó as in. Mi por a wak mi potret no ta kaka mas. Pasobra Pero bo sa. Den bo bista. Sa sa pasobra dira semper abo ta e biggest critic di bo no. Aha. Dus ora bo kuminsá algu bo bo sa kiko ta bon den momente. Bo ta wak fotografersnan nan work bo gusta nan. Aha. Anto ora abo saka un potret e no tin nan. Ya. Right so bo a kabi kuminsá. Dis pensa anto as bo keda purba bo ta kuminsá realisá mene oh shit. Si pero ora bo ora ora bo kuminsá ku potret bo kuminsá ku potret di ey abo para aynan ey para pssst. Sa Of bo sa no kuminsá bo kuminsá ku potret di flor mene tur fotógrafos ta kuminsá. Flor kadushi tayer auto e rim bieu pafó di kas asi black and white pasobra ta arte. Bo ta tur kon. Arte arte. Ma como de ami ta actually enjoy e tempo nin. Ok ok. Pasobra esei ta loke saka mi for depreshon pasobra ta mi ta inspira pa krea. Ja. Tur kos ta explora, right? Ta, tur kos ta nobo den arte, den photography. Si mi hasi un fout, mi a siña algo nobo. Ja, ja, ja. Baget, tur kos, anto esei a yuda mi sali for dje sento. Mi ta kere p'esei semper mi ban haci full round, mi photography semper keda ku un emocion scur aden. Of un emotion ku bo ta feel aden. Dus bo ke me dori e e tempo ya di bo fase di depresion. Mi ta kere semper tin algo a keda dano. A keda un Bueno, bo hasi algo toch? Sa sa. Hopi positive artistico di dje. Sa sa sa. E da mi sin hasi wega. Mi ta deal, mi a deal ku depression mi ta kere tres bia den mi bida, mi a konta di dos. Anto e semper yuda mi sali. Mene, dus mi ta basta happy ku mi hasi photography. Ok. Sa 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 sa. Awo, pa esnan ku ta mene den e vibe awo, kiko bo ta lo bisa nan mene, mene? Den ki vibe? Den depression? Den e vibe si, anto nan ta mene nan no sa kiko, kon ki abo lo mene sugeri nan? Ami lo buska papia, buska un hende ku ke tende bo, anto no un hende ku ke tende bo i judge bo, right? Paso Hende ku ke paso ora ami a papia ta ta ku mi tata ku mi tata actually tendem ento e no a impose su opinion na djele mi mama tambe mi ruman homber mi mi ruman nan tur tendem sin impose nan opinion na kumsamentu right anto na kumsamentu bo mester djis un hende tende bo so ta help a lot un hende ku ta mende ah paso E hende aki ta dis ami ta importante right kem so si bo si pero den manera ku mi a bai ta ta ku amo fail tur kos mi no ta importante mas pero si bo tin un hende ku por tende bo ta por komprende bo ya tin un un feeling di importante bek den bo bida ami ta pensa asin pero ami lo bisa semper mene buska un prueba buska un profeshonal mene mi di tres bia ku mi a develop un panic disorder kind of ma mi ta den un loop pisa ku a kuminsá dor di mi a haña un gas den mi kurpa. Anto mi kuminsá bira grandi, so promé bia mi a haña gas, mi sa doló, mi kere mi ta haña atake kurason. Anto mi drenta den un panic attack, ku mi man a muri ku tur kos. Mi ta drumi anochi na dje koning, right? Anto se bo tambe bai un psicoloog, anto sinta papia, ma conoce kiko ta un panic attack, pakiko el a bin, ke koning. Anto ami lo yuda mi knowing why el a yega. Okay. Right? Anto se ta ma track back, anto track back anto e ta dando mi hopi. Pero se ami semper lo bisa busca un hende pa papia kuné. Y awor como ta bida? Ami ta bida basta positivo. Sí? So ta un bendicion, e ta mene un gift. Y awor uno bo ke bai? Where's, what's the plan for Sombre, Glen? Pa Sombre, ami ke ta gai mas den Sombre, ami, ma mi no bisa bo, mi ke pa e koki, tur hende reconoce. Se ta dice Bo, ami ta reconoce caba, mi ke na Aruba basta hende reconoce. Sa, ami ta contento si se ta Bo berdad. di pafo, bo ta bayendo afo, bo di, bo ta, bo di hende di afo tambe ta reacciona riba Sa, sa, mi tin basta, mene, ami no ta un guy cu ta promove, pasobra mi ta promove mi work pero mi no ta gaba mi work, tin un tin un verschil right den mi mente anto, anto bamo bisa mi a yega shoot hendenan basta renombra of famoso of nan hasi kosnan kon mi, bijvoorbeeld bisa nan bo un oki ta tin un guy merikano ku a aserka mi via Instagram el bisa mi el a wak hopi photographers nan work na Aruba hopi di nan ta resemble Un Caribis photographer. So, paradise photography ke kon. E no ta ke así. El a binse kaminda, ora mi realisa, ora mi el a topa mi, nos ta full shoot ku koni. Anto el a kumsa konta mi kin e ta. E actually ta un Broadway star ku nan a kabi gana un award. Okay. E ta un dje top guys, guy ku ta riba show ku Oprah, ku tur koni. Ami djis no ta un hende ku ta, let's say, volg tur e koni pisa. Ja. Anto ora nos a papia, e guy ki ta un guy, un dje guy Na na un connection, wanneer sta Ami te guy. Ami te guy ku ta Sí, mene. pero ja, ora, juist ora kon No, ta, pero digo, por el- ser connections. No, no, ainda mi ta papia kuné. Aha. Mene, pero ami te guy ku ta Ey, door ku ta grandi, yuda mi. No, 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 mi, Sa- mi ke men asina, pero mi ke men as in ku door bo work ta bij papia pe, no? Ah, no, Ora ku e por seguramente hook ma up. haya otro trabounan Ah. via di su friends and family ku tur koni ku a bin Aruba. Nan ta acerca mi, right? Ja, ja, ja. E mi, so ah, tin un, e ta riba Oprah, anto patras mene, bo tin e koi, e koi, mi portretnan ta pasando on live TV di Oprah su channel. So, am, ami ta fucking proud di koni, right? Anto, mi ke mas di eseinan, right? Okay. Anto, esei ta un di mi goalnan, mi stima, tin dos kos mi ke hasi, mi ke pa mi photography mene, semper bai afó tambe, anto mi stima yuda hende. Esei ta weird, right? Yuda hende hasi con? Den photography. Mira, e por ta Ok, ok, ami ok. yudando hende ot, yuda otro photographers bira miho den mi vision, duna nan mi experiencia como asina while struggling eh, full e bida aki. And of mi gusta hasi e change ora mi ta haciendo un photoshoot. Right? So, e ta asina dope ora mi haya un hende ku no ta Di esnan hopi walls up. Anto dor ku mi ta hende ku por papia hopi mierda, nos ta por disi no, mi papia hopi kaka, mi ta baha hopi walls, right? Ja, ja, ja. Anto mi, si ta mi talento, mi ta bisa si, si ta mi talento riba photography. Okay. Mi talento mi boka, mi smul. Mi ta papia, mi por convince un hende, mi por baha nan walls nan, anto loke ta pasa ta ora mi saka nan portret, mi ta sakando a nan. Pero ko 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 ta bai abo ta mane acerca hende pa bo project? Oh, Mane si, si sali un project, project con ami ke Dus, create. es, sí, dus e portretnan ku bo ta saka ho, abo ta bai mane ey mi ke un E ta chick depende. kabei largo, mi ke un guy Sa, si mi tin un tiki proyecto ku mi ke hasi, Aha. voor mi tin algun awoki den mente ku mi ta buskando modelonan. Ok. Anto ami ta aserka diferente hende, by the way, modelo no ke men hende den shape no. Modelo ke men e persona pa mi, e persona ku ta para dilanti di Ender kamera. tin sta, Ender tin chance, Ender. Ken ta Ender? E meneer patras? Sa, so, tur hende tin chance, legit, tur hende tin chance. Ok, ok. E ta defende meneer ki, por qué? En ke? Bon, punto bek. Tur hende por ta un model pa mi. Ok. Paso, e ta depende ki mi ke haci proyecto. Ja, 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 ja. Right? Anto, si ta un proyecto cu ami ke traha, cu ta di mi, mi vision cu tur cos, siguramente mi ta busca modelonan. E mester, anto age tambe, bo ta manda Tur pensa cu, yong, tur cu, bieu, sa, ese ta, tur ese, porque tur ta haya. Den photography, den photography. Mi no ta sa, mi no ta sa, mi no ta sa bo den hotel. Um, ma si, tie, uh, ma hote mi mi awo. Me, bo sa kiko? Ma bai bisa mi ta, ma sinti e ta bin, anto si e ta pió pa mi, so ma la keda mi ta si, ma sinti e tambe hote. Um, bon, sa, dus two age, I'm, I actually it doesn't really matter, tot mi por convey mi vision, anto nan ta e models nan ku ta yuda mi convey e vision, right? So, e, e age. Pero ke ta pone? Pa esun ku ke mane interesá, kiko ta bo vision, kiko nan verwacht wanneer. Ah, si ta ko, volg mi, like mi postnan, anto mi ta sa ken bo ta. So mi ta actually wak ken ta like of comment of kos asina. Anto mi ta kòrda bo kara. Anto si mi tin un vision ku bo kara ta klòp aden, mi meta message bo. Bo nunka no message mi expecting ku. Bo por bira modelo. Aha, paso si bo ke un potret, bo tin ku pag'é p'e, mi tin un prijs. Si ami tin un proyecto cu bo ta cla pa den mi, mi ta message bo. Abo pa ke? Na, ma e ta e ta yuda mi cu e proyecto. E ta un collaboration e ora. Porque nos dos ta, nan ta haya nan potretnan, ami ta haya mi e potretnan tambe. Pero eh, p'esey ami a create Sombre Faces. Ku mi por a pusha Ke pasa? Ah, e patrata? Ah, te. Ah, oké. Esaki ta bisa di mainta, esaki ta Silvi. Mm. Esaki ta un video ku mi, esaki ta un dje hendenan ku mi ta traha ku nel. P'esei mas create Sombre Faces, right? Anto ora mi ta mester modelo. Pero mene esaki ta mene 20 sekonden. Sa, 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 paso. Pero kiko te, kiko te mene trip? E trip ta ku El a bis'é mainta. Mi no sa kon pa spliká el e otro. Mi ta kere un feeling di kon e ta pa lanta mainta, right? Mene bo ta wak e editing colors nan, e ta da bo mene un coffee feeling. Anto pa mi mainta ta mene un tin tin un coffee of un te, e tin un richness kuné, right? Esei ta ta e vision di djele, mene kon e ta sinti mainta trempan. Sí, pero mene ku bo ta mene lanta, fuck it, mene bai. Ah, no, Kos di lanta mainta wee. Gewoon bang, ey! Esei ta Con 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 e coi bini landi? Sí. Mi ta bay sí. Pero ta toch, mane, bo ta bisa ora ta tempo, ta yen ko. Sa sa, pero p'esei Sombre Faces ta yuda mi hopi paso mi ta tin un grupo ku tantu modelo, nan ta cuatro, ku mi ta traha ku nan tur of cinco, cinco nan ta tin guy. Anto No, ma check amor. E ta den dje tambe. E ta Ah, e lead, e ta e lead, Ok, ok, ok. lead model. Anto loke ta pasa ora mi tin un proyecto mi ta message den e group chat. Anto si un responde ku tin tempo nos ta hasi ele. Right? Anto esei ta ta algo ku mi ma mi ta kier a shoot sunrise ta tin algo ku mi ta kier e feeling di mainta trempan e meke meke den wowo pero no e meke meke den wowo bo get mi meme e Si si feeling si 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 anto e ta ta e frescura sa korekto anto e ta ta down pe anto asina mas asina mi no mi no ta gaña bo ku mi ne mi ta sa full e vision di kiko mi ta kier mi ta sa kiko mi kier sinti of kiko mi kier pa hendenan sinti. Anto mi ta sa ku tur kos, pasobra mainta tur kos ora bo lanta un tiki blurry, un tiki soft. Pero bo ta wardando p'e koffie of e te ku bo ta bebe. Tin tur e kone, right? Anto esei ta loke mi kier a sinti. Si bo wak e video e ta mene un tiki soft, e ta mene rich in color den e pusha den e manera di un color di koffie of den esei mi a pruba hasi. Mi ne, sa sa sa, mi no ta gaña bo ku mi a plan e di ahead kibra kabes ku nan kone. E ta hopi about loke mi ta feel of e emotions nan ku mi tin den. Bo tin website tambe ku ta hende por. Ah, mi ta trahando riba website awor. Ok, anto ora hende por bin website kumpra bo portret nan. Sa sa, mi tin mi tin actually mene si nan ta wak esaki esaki eigenlijk no tabata e plan, dus mi ta mi a saka merch. Ok. Anto tin mene si bo bai wak. Hopi hende ku saka merch awendia. Sa sa, e kos mi no ta bai butele, laga mi bute asina. Hopi hende saka clothing line. So mene nan tin hopi photographer saka clothing line ku nan tin mene Nan ta photography, anto nan saka un mene un slogan of whatever, anto zit un clothing line na banda, right? Ama saka merch, ka ma koe mi photog mi fotosnan, traha algo, anto hinkia den mi fenelnan ke kone. So esei ta geklopt ku mi photography. So e ta mi sombre merch. Okay, okay, okay. Gelink e brand, right? So tin tin verschil. E ta dis un tiki no tin muchu verschil in nan in de clothing line ku Merch, I might be fout tambe, pero esei ta mi pensamentonan. Ok. Abo ta riba TikTok tambe? M'a kuminsá. Mi tin, mi tata ta. Pero porque tambe ke mane style di follower nan aki, TikToker. So follower ta usa su talento hopi den Den TikTok, den sa. TikTok. Wa, ami no ta wak komo mane. Sorry. Bo ta un TikToker, ami ta wak komo bo ta promove bo work den tur kaminda ku bo por, right? No, no, mi no ke mene bo ta wak komo TikToker. No, p'esei mane, ami ta, pasobra follower ta. Tonti dope den manera ke ta promove su work riba TikTok. Right? Si e ta usa e platform korekto. Ami ke usa e platform korekto tambe un dia. So mi ta siñando awor ke e algoritmo riba mi mes. Tin videosnan of portret, videonan ku mi ta traha ta fail. Ku no ta dua same numbers, tin ta dua ok. Mi no tin snopi followers riba ko. Mi main platform ta IG ainda, Instagram. Maske Instagram ta kakando su mes. Pasobra nan a bai den reels ku ta mas den video, anto stòf nan a downgrade nan fotosnan. So si bo post un foto ta haya menos views dor di algoritmo ku sa sa. Pero ya, esei ta mi main platform. Mi ta trahando riba mi riba su website paso mi a drenta den e commercial world. Ok. Anto e ora mi a disidí ku sea un website importante. Ok. So tanten ku mi ta dise guy ku ta saka potret arte, nan por sa wak riba mi Instagram i awor ku mi ta biniendo ku mas kosnan ku awor ku mi no ke, mi ta bin mas sombre merch, pero ta bai tin mas kosnan riba mi website tambe. Mi ta bai bin ku workshopnan digital ku tur e kosnan ku hende por bai wak i kumpra algun di nan. Ta bai tin freebies i ta bai tin kosnan ku nan por bai kumpra. So p'esei un website ta biniendo. Awor ku mi ta sinti ku mi brand ta un kaminda. Ya mi ta un kaminda ku mi por promove i trese value dilanti. Bagan? Anto p'esei di un website ta korekto oki. Bro, nos tin sinku minuut ainda. Awel. Mi no sa si bo kier bisa algo ainda. Of un advice of promote un di bo konan of of mi no sa. Mi hopi hopi kaba si. Mi lo bisa volg mi riba mi social media nan ke koni. Volg Sombre Sunday pasobra nan bo debe wak mi trabou i e trabounan dje up and comers nan, photographers nan i e modelonan ku ke grow. So ton di dope pa mene support nan. Anto follow mi si bo kier mi social media nan ku ta mene e IG mi ta riba dje ku ta Sombre Visuals. Mi tin Sombre Visuals pa TikTok, Facebook. Anto mi kompania ku mi ta hasi mas commercial work ta Sombre Media. Mi ta basta kontento ku mi ta trahando ku algun hende basta interesante riba. Anto, hopi hende conoce mi como videographer, pero mi actually ta un, sorry, photographer. Pero mi ta actually un videographer tambe. Ok. Esey pa siña tambe door di bo... Door di fotografia, anto mi sa, sa, sa. Bay into, aha. Correcto, anto mi a bi, awor mi ta, den algun aña mi tin algun videoclip como direct tambe. Ok. Cu mi ta basta excited di djele. Nan di cu sali ainda? No, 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 sali caba. Bo por wak algun di nan, mene Yu di Tera, cu ta di Diaz. Steven Diaz. Aha. E yama Yu di Tera. Ta un tonti bon kantika. Legit un tonti bon kantika. Mi gusta e hopi. Anto e videoclip mi hasi el ku. So bay Si bo check wak out. e videoclip bo ta wak mi vibe dincha. Mi Ok. style di film aki kon. En foto. Kere bo tin algun pregunta mas pa mi? Mi sigui bati No mi ta a bo puntra bo si como ke sere ko. Ah wel mi ta bati mi boka largo. Ay, bo ultimo palabra. Des mi no sa como ke promote un tiki mas. Ah wel, mi ultimo palabra no ta facil. I bo tabatin advice pa hende ku tabata mane Di unda bo a bin, di unda bo ta, unda bo ke bai, kumesa Mi tin un positivo, nos a kapia ku slogan, positivo. Sa, sa, mi tin un slogan ku ta biba na djele, anto. Oké, ban kuminsá, mi ta kaba ku e slogan. Guys, um, pa Aruba kompleto, hende ku ta wak oki, um, please support boso artistnan, paso den e mundo ku nos ta bibando oki, semper arte ta loke ta pusha nos forward. Hunto ku teknologia, pero arte ta loke ta Hopi importante, right? So, promove bo art, um, promove nan, support bo locals nan, e ta importante. Yes, hit un, hit un like at least, hit Sa, un hit like un at least. like, share, dunele un bon palabra si bo erkemen kuné. No ta shy about it. Um, anto, Sí, bo mag like tambe kinan. Sa, sa, laga un like, share koki di bia tambe. Sí. Um, e slogan di mi ta, um, Bo tin dreams, anto bo tin goals. Dreams ta great, pero bo ta work pa bo goalsnan. So, bo dreamsnan ta bira bo goalsnan ora bo set steps towards reaching them. Ja. So, bo soñonan ta lelijk den bo soño. Ken bo ta drumi lanta, nan ta bo soñonan. Si bo no hasi nada pa nan, ami ta believe ku bo nunka lo logra nan. True. Bo tin ku set e stepsnan. Anto ami a set mi stepsnan, anto mi ta logrando e steps. Mi no a logra un goal, mene legit goal goal ainda, mi goals ta muchu grandi. Pero along the way mi ta hayando mini goalsnan. Ja. Anto mi ta hopi excited about. Mi lo recomenda tur hende set nan dreamsnan, pasobra bo por soña kon grandi bo kier, man. Anto tur kos bo por achieve si bo tin genoeg tempo. So, traha bo planningnan. Sita, sita. Peace out. Deep. Sa. Hey guys, um, Glenn, hopi mi danki. Thanks Sí, for invite. Echt Thanks for aprecia um, ku na minti un hora di bo di bo di bo tema. Nem bisa ta tempo ta Sa, rente na sa, mundo. sa. Nos tu ta rente, nos tu ta pasajero di Legit. di mundo. Legit. So que pari tempo nos tu ta bolo di pipa. Dus Mas meneer haba spera- que bisa, mas meneer ba spera bisa, pero un meneer tiki bo tin mas razón, no? Bo tin ku bo tin ku Ey, te, meneer, wak, nos a cuminsa un ora pasá. Ta? No, 11 e final. E, e ora ku nos a papia aki, e ta onda bin nunca mas. Legit. Nan ta wap, bo por wak e back. Aha. Pero bo Pero, nunca ta e, be e back. momento e ta bay back. Ta. Bo momento, dus, danki, hopi bi danki. Hey, Echt thanks for invite. aprecia Thanks for ku invite. ba nami un tempo di, of tempo di bo. Pa esnan ku a wak, ku ta bay wak, of ku ta bay tende despues, hopi bi danki. Kòrda like and share, Soppy Mix. Awe tin difere, awe Fundashon pa nos muchanan ki tamba kuminsá by the way, dus si bo no a tende esei bai tende, tin diferente otro podcast show. Nos kier a gradisí Credits, Subway, Swing Masters ku ta hasi full e plataforma aki posibel i nos kier a gradisí turkanal dot com. Sater NV i Eclectic Advisory Partners ku ta support Soppy Mix Podcast. Dus un bia mas, hopi danki. Si bo no a like of bo no a tende ainda i por un bia bo tende, danki pa tende por un bia i bai konta bo hendenan. Bo tin hopi kos great na kaminda. I kòrda follow Sombré. Bo mester support locals pasobra si bo son supporters ta kende support nos. Alright? Sa. Thank you. Ayo.